ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯍꯦꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ. ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯩ. ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯋꯥꯉꯨ ꯈꯖꯤ ꯄꯥꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯔꯥꯡ ꯍꯨꯏꯟ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯇꯔ ꯁꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯦꯆꯤꯟ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ. ꯉꯥꯛꯇꯪ khudimagna awang khawang subiduna manggon nasibat bibinada khananjari. Lambi langkang dan satu tosin tawiri ba anang singado mama mama itu ima tamhale itu konjung election tam election dip maram maduna asyik bunga ada lagi deh halo halo amutan kan election jaga konjung di ima ibu tamhale Halo.
sa inyo